Shalom. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Ibadahta sadari on, ai ma parnaik ni Tuhan Jesus Kristus hu nagori atas, na laho parsisirhon ianan hubanta halak na porsaya. Puka hita ma ibadahta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 79, ayat 1 pakon ayat 2, Jesus Kristus do Raja, bani ayat 2, jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak-Ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Anjaha hira haganup do iuras marhitei daroh domu hubani titah in, anjaha seng adong hasasapan ni dousa anggo seng madurus daroh. Ase maningon sonai ma iuras tiruan ni na hu nagori atas ai, tapi na i nagori atas ai marhitei galangan na surungan hunjai. Ai seng masuk Kristus hu bagas na mapansing na pinauli ni tangan, gambaran na sintong ai, Tapi hu nagori atas sandiri do, laho patuduhkon dirini nuan i lobei ni Naibata mangkopkop hita. Anjaha seng homa laho manggalangkon dirini gati, songon sintua ni malim ai, na mamasuki ianan na mapansing ai, siap tahun marhitei daroh ni na legan. Ambit sonai, maningon gati do ia marsitaronon olat ni partombei ni dunia on. Tapi sahali tumang do talar ia bani ujung ni panorang, laho parontihon dosa in marhitei galangan dirini. Songon na dob itotapkon bani jolma, matei sahali dob ai uhum. Sonai do age Kristus, dob hona galangkon sahali, laho mamorsan dosa ni jolma na mabuei in. Paduahalihon talar ma ia, sedo halani dosa, tapi laho mamboan haluahon do bani na pinamas. Halani ai, marmalas ni uhur ma hita mardingat na dob naik Tuhan Jesus hu nagori atas, anjaha mambere panotap banta. Haleluya, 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 dodingkon hita domma naik Ham laho hu surga in. Domma naik Ham laho hu surga in, Tuhan Jesus Raja nami, Ham do irikkonon nami, pambobai laho hu surga in. Martonggo ma hita. Ondos ma malas ni uhur pakon tarima kasih nami Bamu Tuhan. Halani domma ipatalar Anakmu Jesus Kristus dalan situjuon nami, in ma nagori atas in. Domma naik Anakmu Jesus Kristus hu nagori atas, anjaha ibere Ham do panotap bani halak na porsaya. Ondos ma tongon haganupan in hubennami, anjaha marhataridahan ma totap hasadaon pakon pangidaon nami, marhitei kebaktian na ibaen hanami panorang on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, ondos ma haganupan hanami on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 78, ayat 1, 2, pakon ayat 3, Tarik gomos Bamu darngos. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata na mangkaholongi hanami ampa na gok idop ni uhur. Iharuskon Ham do ase ihaholongi hanami hasomannami songon dirinami sandiri. Tapi gati do hanami mambahen parsalisihan hubani somannami, sai sasap Ham ma dosanami in. I lobeimu, o Jesus, talar do hagoluhan in, mangarap holong ateimu, i lobeimu, o Jesus. Uhurnami gati do igoki subil pakon domdom. Gati do homa hanami lolei mandalankon tanggung jawabnami, laho manonggohon hasoman ampa pagolpahon hasomannami. Gati do hanami lupa mampardiateihon harosuhmu, halani munsuh ni harosuhnami sandiri. Sai sasap Ham ma dosanami in, Tuhan. Hu lobeimu, o Jesus, roh au na sombuh na doyu, mamorsan dosa na borat, hu lobeimu, o Jesus. Roh do hanami hu Bamu, Tuhan, mansopotkon dosanami. Holong ma Ham bennami, sasap Ham ma dosanami in. Bamu ma, ale Jesus, tongtong ma tawah matangkin, age bani parmatei in, Bamu ma, ale Jesus. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2, Mantinni in do hape. Nini in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobu, dear tumang padan i, na gabe sijoloma, patoguh uhur do in, bai na marpangarapan. Sai hagoluhkon ma in, bai rudang hatengeson. Ase sonang hagijin, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayak-Ni do in, pasirsir haluahon. Janah dame uhur-Ni, jumpahan hagoluhan. Ayat 2. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan, bai hatengeron do in, ronsi na ondos padan, seng habiaran be in, poriahan na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma in, baen rudang hatengeson, ase sonang hagijin, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayak-Ni do in, pasirsir haluahon, janah dame uhur-Ni, jumpahan hagoluhan. Jalo hita ma hata ni Naibata na gabe sibasaon, ai ma na tarsurat bani Psalmen 68, ayat 16 das hubani 20. Doding puji-pujian pasal hamonangan ni Naibata. Dolok ni Naibata Naibata ai ma dolok Basan. Dolok sibuei pakpak do dolok Basan ai. Mase maserleng matanima hanima ale dolok sibuei pakpak, mangidah dolok na pinilih ni Jahowa gabe iananni? Tongon, Jahowa do na mangiankon ai sadokah ni dokahni. Gareta ni Naibata marlaksa-laksa anjaha marhagogohon. Tuhan roh hu Sinai masuk hu rumahni na mapansing. Domma tangkop Ham hu atas mamboan taban-taban. Domma ijalo Ham porsombahan marupa jolma, gari halak sipanlawan tunduk do Bamu, Ham Naibata Jahowa. Na puji ma Tuhan in ganup ari, Ia do na mangusung hita, Naibata do hatuahonta. Amen. Martuah do na manangar hata Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 469, ayat 1 pakon ayat 2, Naibata timbul goranmu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani paduan suara Duta Kasih. Terima kasih atas persembahan pujian bani nasiam, paduan suara Duta Kasih. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 74, ayat 1 pakon ayat 2. Kita satukan hati, kita berdoa. Bapa Surgawi yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sungguh kami bersyukur, Bapa, karena kami memiliki Allah yang selalu memelihara hidup kami. Allah yang sungguh kasih, Allah yang sungguh luar biasa. Setiap hari, Bapa, di hidup kami, Engkau sertai kami. Sepanjang hari kami, sepanjang kehidupan kami, Tuhan tidak pernah tinggalkan kami. Terima kasih, Bapa, atas lawatan Tuhan selalu di kehidupan kami, mencukupkan segala sesuatu yang kami perlukan, Tuhan. Menolong kami ketika kami tersesak, menolong ketika kami bergumul, ya Bapa. Bapa, pada hari ini kami sungguh bersyukur, Tuhan, atas perayaan kenaikan Tuhan Yesus ke surga, yang menandai kemenangan-Nya dan takhta-Nya sebagai Raja di atas segala raja. Engkau naik, Tuhan, ke surga untuk menyediakan tempat bagi kami, Bapa. Maka biarlah, Tuhan, setiap kami boleh menjadi pribadi yang semakin diberkati, yang selalu menyenangkan hati Tuhan, dan senantiasa melakukan yang terbaik kami, Tuhan, untuk memuji dan memuliakan nama-Mu, ya Bapa. Bapa, di sini kami berdoa untuk saudara-saudara kami terkasih yang sedang terbaring sakit di rumah sakit, Tuhan. Mereka begitu lemah, Tuhan. Ada Bapak Rajiman Sinaga, Bapak Sintua Emeritus Sudirman Purba, Bapak Sintua Emeritus Tony Johnson Saragi, Bapak Sintua Calon Jan Ridwanton Saragi, Bapak Calon Sintua Simpson Purba. Tuhan, kami menyerahkan mereka ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berkatilah, Bapa, tangan para medis, peralatan medis, obat-obatan, makanan, minuman, perawatan yang mereka terima, Tuhan, agar boleh menjadi jalan kesembuhan bagi mereka, Tuhan. Kuatkan mereka, Bapa, menghadapi sakit penyakit ini, Tuhan. Semangatkan mereka, Tuhan, agar mereka cepat pulih, kembali beraktivitas seperti sedia kala, Tuhan. Bapa, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami terkasih yang sedang dalam masa pemulihan. Ada Inang Sintua Nurmawati Harianja, Inang Wisnawari Damanik, Inang Nyonya Sintua Emeritus Besdin Silalahiboru Purba, Bapa Sintua Emeritus Lusdin Damanik, Bapa Sintua Emeritus M.A. Purba, Inang Nyonya F.T. Munte boru Sinaga. Tuhan, juga topangkan tangan-Mu ke atas mereka, Tuhan. Sembuhkan mereka, ya Bapa, lewat obat-obatan, makanan, minuman, juga kasih sayang dari keluarga yang menjaga dan merawat mereka, Tuhan. Agar mereka boleh kembali beraktivitas seperti biasa, Tuhan. Kami serahkan semuanya hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu, ya Bapa. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang mengalami kedukaan, di mana Tuhan terlebih dulu memanggil orang terkasih mereka, orang tua, suami, dan anak mereka, ya Tuhan. Ada keluarga Bapak Sondang Purba, keluarga Inang Pendeta Mersiana Saragi, keluarga Bapak G.H.D. Marpaung, keluarga Bapak Syamas Hotdiaman Sinaga, Tuhan. Bapa, mungkin mereka pasti merasakan kesedihan yang mendalam. Tapi biarlah, Tuhan, Engkau yang menghibur mereka, Engkau yang menguatkan mereka, Bapa. Jangan biarkan mereka terlarut dalam kesedihan, Tuhan. Biarlah mereka senantiasa berharap, berseru, dan berserah hanya kepada Tuhan saja di dalam kehidupan mereka. Biarlah mereka senantiasa semangat, Tuhan, menjalani kehidupan mereka walaupun mereka sedang berduka dan mereka telah ditinggalkan oleh keluarga terkasih mereka, ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk anak-anak kami di jemaat-Mu, Tuhan. Anak-anak dari tingkat TK, SD, SMP, SMA, hingga perguruan tinggi. Di dalam masa pendidikan mereka, ya Bapa, kami serahkan mereka ke dalam tangan pengasihan-Mu, Bapa. Mampukan mereka boleh dengar-dengaran dengan tenaga pengajar mereka, Bapa, di sekolah, di kampus mereka, Tuhan. Jadikanlah mereka anak-anak yang pintar, anak-anak yang hebat, anak-anak yang sukses, dan juga boleh dengar-dengaran dengan kedua orang tua mereka. Dan yang terlebih Bapa, mereka boleh bertumbuh menjadi anak yang takut akan Tuhan. Berkati juga para orang tua Bapa, para papa mama yang perlu mendukung anak-anak ini Tuhan. Dari segi finansial, bahkan dari segi mental mereka Tuhan. Berkatilah setiap pekerjaan, usaha, atau apapun yang dilakukan oleh para orang tua Tuhan, untuk boleh menyuplai kehidupan anak-anak mereka. Bapa, kami juga berdoa bahwa dalam waktu dekat akan diadakan pesta sekolah minggu, dan hari ini akan ada pentas seni Bapa. Kami serahkan serangkaian acara yang pasti telah disiapkan oleh kakak-kakak guru sekolah minggu yang telah bekerja keras menyiapkan kegiatan ini Tuhan, yang melibatkan para anak-anak Tuhan. Engkau yang memberkati Bapa setiap program, setiap kegiatan, setiap rencana yang akan dilakukan Bapa, supaya semuanya boleh berjalan seturut dengan kehendak-Mu ya Bapa. Dan juga kami berdoa untuk penggalangan dana yang akan dilakukan Tuhan. Semoga boleh tercapai target yang telah ditetapkan oleh pengurus Tuhan. Berkatilah setiap tangan-tangan yang akan memberikannya nanti, tambah-tambahkan rezeki buat para orang tua yang akan turut andil dalam penggalangan dana ini ya Tuhan. Biarlah juga Bapa, Engkau berikan kesehatan juga kepada setiap guru sekolah minggu dan anak-anak yang akan andil dalam semua kegiatan ini Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk para pemuda-pemudi kami yang sedang bergumul, berdoa untuk sebuah pekerjaan dan juga untuk jodoh Tuhan. Bapa, berikan mereka kesabaran dan biarkan mereka beriman bahwa Tuhan punya waktu yang terbaik. Tuhan akan memberikan pekerjaan terbaik buat mereka, asal mereka setia dan taat menantikan setiap janji Tuhan kepada mereka. Begitupun dengan pasangan hidup yang mereka rindukan. Tuhan pasti akan mengirimkan seorang pasangan hidup yang sepadan, yang terbaik yang daripada Tuhan saja. Bapa, kami juga berdoa untuk jemaat kami yang masih bergumul dan merindukan kehadiran buah hati di tengah-tengah keluarga mereka, Tuhan. Mungkin ini tidak mudah bagi mereka, Bapa. Tapi kami percaya ketika mereka mau taat, ketika mereka mau setia, dan tetap teguh meminta kepada Tuhan, tetap bersabar, maka semua akan indah pada waktunya. Ingatkan mereka, Tuhan, untuk senantiasa bersukacita dan tidak perlu takut akan apapun kehidupan mereka, Tuhan, karena Tuhan akan mencukupkan segala sesuatu pada waktunya. Bapa, kami juga berdoa untuk pergumulan setiap jemaat Tuhan, baik itu masalah ekonomi, pekerjaan, masalah keluarga, masalah anak, atau apapun, Tuhan. Gak ada yang mustahil bagi-Mu, Bapa. Ketika kami berseru, ketika kami meminta dengan setia, dengan sepenuh hati kami, Tuhan, Tuhan pasti akan memberikan yang terbaik, Bapa. Maka biarkanlah, Bapa, setiap kami boleh beriman, boleh bersabar dalam situasi apapun yang ada di hadapan kami, Tuhan. Apapun yang sedang kami hadapi, Bapa. Kami punya kekuatan yang luar biasa, yaitu Engkau, ya Tuhan. Maka mampukan kami, Bapa, melewati setiap badai, melewati setiap musim yang ada di hidup kami, Tuhan. Bapa, ibadah kami hari ini akan diteruskan hingga selesai, dan kami mau serahkan ibadah kami hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Dan biarlah ya Bapa, ketika kami pulang, tidak pulang dengan sia-sia, tapi ada yang boleh kami bawa pulang untuk boleh kami bagikan dalam kehidupan kami sehari-hari, Tuhan. Dan biarlah Bapa, kami boleh senantiasa menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan dimanapun kami berada, agar benar-benar terlihatlah Bapa, role model Tuhan ada di hidup kami. Bapa yang terkasih, kami adalah manusia yang berdosa, Bapa. Kami tidak luput dari dosa. Lewat perkataan kami, sikap tubuh kami, perbuatan kami, bahkan pikiran kami, ya Tuhan. Kami sungguh mohon ampun, Tuhan, atas dosa yang telah kami lakukan. Sucikan kami Bapa, agar kami senantiasa layak menerima berkat yang daripada-Mu Tuhan. Inilah doa kami yang jauh dari sempurna. Sempurnakanlah Tuhan, dan kami sampaikan dalam satu nama yang terindah, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Na laho manjalo hata ni Tuhan, na ipadas Bapa Pendetata, Bapa Pendeta Resort, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 75, ayat 1, 2 pakon ayat 3, Domma naik Ham. Domma naik Ham laho hu surga in, Tuhan Jesus Raja nami, Ham do iringhonon nami, pambobai laho hu surga in. Ayat 2. Pahol dalan on, toguh anai on, ase masa ma hanami humbai ganup munsuh nami, na i tanoh on, toguh Ham tongtong. Ayat 3. Suruh Tonduy-Mu jadi gatimu, roh hubagas uhur nami, mambobai Tonduy nami laho hu surga in, bai na sonang in. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani pesta parnaik ni Tuhan Jesus Kristus, ai ma tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 1, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Lahoan ni Apostel bindu 1 atau Kisah Para Rasul pasal 1, ayat yang pertama sampai ayat yang ke-11. Sonon ma hata ni Naibata. Bani suratku na parlobei in, ale Teopilus, husuratkon do pasal haganup na binahen ampa podah na pinungkah ni Jesus, das ronsi na tarangkat Ia, dob lobei ibere parentah marhitei Tonduy Napansing bani apostel-apostel na dob pinilihni ai. Dob salpu hamarsikon na tinaronni ai, ipataridahkon do dirini manggoluh bani sidea marhitei buei tanda, ai ma ibagas si 40 ari na pinataridahkonni ai dirini bani sidea, lanjar mansahapkon pasal harajaon ni Naibata. Sanggah na rap Ia pakon sidea, iparentahkon ma bani sidea, ulang ma laho hanima hun Jerusalem, tapi paima hanima ma na binagahkon ni Bapa, na dob ibogei hanima humbangku. Ia si Johannes bah do ididihon, tapi Tonduy Napansing do didihononku bani nasiam seng pala piga ari nari. Jadi sanggah na martumpu ai sidea, isungkun sidea ma ia, nini ma, Ham Tuhan, pajongjongonmu ma sonari use harajaon in bani Israel? Nini ma hubani sidea, seng urusan nima ai mambotoh adanganni atap panorangni, na dob tinontuhon ni Bapa in ibagas kuasani sandiri. Tapi jaloon nima ma hagogohon ni Tonduy Napansing na sogop bannima, anjaha gabe saksingku ma hanima i Jerusalem, ampa i sab Judea, ampa i Samaria, ampa das hu ujung ni tanoh on. Jadi dob ihatahon sonai, tarangkat ma ia inonoi sidea, dob ai ilingoti hombun ma ia humbani panonggor ni sidea. Sanggah na itulutkon sidea ai ia laho hu nagori atas, jongjong ma dua halak parhiou silopak i lambung sidea, na mangkatahon, Nasiam halak Galilea, mase ma sai jongjong nasiam kawah-kawah dompak datas? Anggo Jesus ai, na tarangkat hun lobei nasiam hu nagori atas, sonai do roh ia, songon na nididah nasiam ai ia naik hu nagori atas. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ibagas sadari on, ganupan halak na porsaya na dong i sab dunia on, mamestahon, merayakan parnaik ni Tuhan Jesus Kristus. Salah satu dari empat perayaan besar bani hita halak na porsaya. Mulai dari Natal, Paskah, parroh ni Tonduy Napansing, pakon on ma na ipestahon hita ibagas sadari on, parnaik ni Tuhan Yesus. Walaupun humbani na opat ai, parnaik ni Tuhan Yesus seolah-olah sepertinya sering dianaktirikan, hanya lewat seperti begitu saja. Padahal sebenarnya ini adalah tonggak, tonggak hubanta halak na porsaya, laho mambere jaminan hubanta bahwa parnaik ni Jesus hu nagori atas, songon nini bani Johannes 14 ayat 2 ai, laho pasirsir ianan bani nasiam. Laho pasirsir kaplingta i nagori atas. Jadi sebagai halak na porsaya, ya aku sudah punya kapling, walaupun kaplingku belum ada di Depok ini. Itu menjadi pengharapan yang luar biasa. Itu menjadi meneguhkan iman kita mandalani goluh on. Karena Tuhan sudah sediakan bagiku tempat yang istimewa. Di rumah Bapa banyak tempat tinggal. Hita haganupan, ai ma na sihol ipestahon hita bani panorang on, misir pe ahu, laho pasirsir ianan do bani nasiam. Ijon ma hita tading sonari, Bapa Inang, tading ija? Di rentang waktu antara parnaik ni Tuhan Yesus pakon paima-imahon parroh ni na paduahalihon. Di rentang waktu inilah, aha do sibahenonta ketika kita merayakan parnaik ni Tuhan Yesus bani panorang on? Lalap do hita kawah-kawah hu nagori atas, songon susian ai bani ayat 11? Karena ada juga orang yang buru-buru mau ke sorga. Apapun isi pembicaraan selalu menyangkut tentang sorga. Bahkan banyak orang sampai lupa mangkorjahon horja sehari-hari, manadingkon bahkan kegiatan sehari-hari, hanya asik untuk paima-imahon parroh ni Kristus na paduahalihon. Bani Matius 24 ayat 1 pe lang adong na mambotoh ai. Anak in pe lang mambotoh ai sobali Bapa in. Artini sebagai halak na porsaya, naha do hita sonari ase ulang asik untuk lalap terpesona mangidah parnaik ni Yesus hu nagori atas. Tapi aha ma sibahenonku dobkonsi ai? Halani songon nini halak an do bahwa Yesus itu pergi untuk kembali. Pergi untuk kembali. Sahali nari, dalam rentang waktu on, Bapa Inang, na ibere panorang hubanta haganupan halak na porsaya, dalam tahun-tahun yang penuh anugerah kasih karunia ini, maningon do hita hape totap pataridahkon sebagai orang percaya yang benar-benar sudah memiliki jaminan kehidupan kekal yang akan datang. Na ipasirsir bani haganupan halak na porsaya Bani. Sehingga dong bani teksta on, piga-piga na boi ipulliti hanami, na boi gabe pesan hubanta, na boi gabe aha do sibahenonta tindak lanjut ketika kita merayakan parnaek ni Tuhan Yesus bani panorang on. Na parlobei, nini bani ayat 1 ai. Age basahon hanami, Bapa nang. Bani suratku na parlobei in ale Teopilus, husuratkon do. Husuratkon do pasal haganup na binahen ampa podah na pinungkah ni Tuhan Yesus. Tugasta na parlobei hape suratkon haganupan aha na domma ibahen Tuhan Yesus bani goluhta. Suratkon haganupan ai. Bahkan isuratkon hita bani atei-ateita supaya jangan lupa. Supaya jangan lupa. On ma na mendasari haganupan horjanta, aktivitas i tongah-tongah dunia on. Suratkon. I tongah-tongah ni dunianta sonari, Bapa inang, bahat do jolma na agak sonari age diombahta sudah agak kesulitan untuk manurat. Iya. Agak kacau do sonari diombahta anggo isuruh manurat. Bahat do jolma lang marosuh manurat. Bahkan mungkin hita majelis sampai sonari bahat dope na kosong ra susuk harani. Halani marayo manurat. Hape begitu banyak persoalan terjadi hanya karena lang manuratkon. I hutanta banyak persoalan terjadi halani aha? Lang isuratkon. Mamake pardingat, na hudingat hinan, ijon do parbalokan nima. Na hudingat hinan, na son do ukuranni. Na hudingat hinan, sanggah rohon ni kapal torbang Jepang, ijai do ho tubuh. Na hudingat hinan, na hudingat hinan, na hudingat hinan. Sehingga perlu notulen sebenarnya. Suratkon. Halani memang anggo lupa hita manuratkon, ra do gabe maseda. Ra do gabe lupa hita, karena semua kita tidak punya keahlian untuk mengingat sedemikian rupa. Jadi perlu manurat. Jadi bani nasiam, selama pandita au, husuratkon do haganupan ambilangku. Janah ongga do huetong ai waktu-waktu luang, saya etong, hampir 1100 khotbah sudah saya tuliskan. Semua saya tulis. Mungkin sudah beberapa puluh kali saya berkhotbah, tapi akan selalu saya tulis. Saya tulis dan saya tulis. Halani memang ra do lupa. Sedangkan na isurat ra lupa. Apalagi na lang isuratkon. Ase ra do hape patubuh partinggilan anggo lupa manurat. Ai do ase na parlobei ase ulang lupa hita bani pambahenan ni Tuhan Yesus, ase ulang lupa hita bani karya Tuhan Yesus, pakon haganup na binahen ni Tuhan Yesus. Teksta on mangkatahon suratkon ma haganupan ai. Mulai dob tarangkat Ia, sanggah marsitaronon, bani panorang hamarsikon, dob sipuho Ia, suratkon haganupan ai nini Lukas bani teksta on, bani Lahoan Apostel pasal 1 on. Sehingga tugasta na parlobei, bapa inang hita haganupan, suratkon ibagas uhurmu. Apalagi bani nasiam orang tua nami na lansia, mulai ma isuratkon mulai sonari. Mana tahu lang sai na botoh goluh on. Iya, ulang jadi partinggilan bannami na maposo on. Suratkon. Sanggah adong panorang, on isi anu, on isi anu, on isi anu, ganupan on, dob konsi ai, lobihni hu gareja. Boi do sonai. Asal isuratkon. Ulang holi tonah ni bapa nami, ningon iboan hu huta. Sahalak dasa manangihon. Na legan lang adong. Martinggil ma. Lang adong sonai nini bapa, nini na sada. Dear isuratkon. Holi anggo marujung au, iboan hu huta. Halani ai do na parlobei hape horjanta sonari, suratkon haganupan, supaya mengingatkan kita kembali tentang haganupan na ibere Naibata hubanta. Sehingga dalam rentang waktu paima parroh ni na paduahalihon, kita tetap berpatokan hubani karya keselamatan na ipondos Naibata hubanta. Itu yang pertama. Jadi suratkon. Nah, maroh sopi kan langsung. Sopi. Ai pe halani lang lupa manuratkon do ai. Iya, jadi parnaek ni Tuhan Yesus Kristus nagori atas mangajari hita haganupan, belajarlah manuratkon mulai sonari. Belajar manuratkon. Di tengah dunia sekarang yang hampir abai untuk manurat. Na paduahon na suli ajarhon hubanta, naha do hita haganupan dalam rentang waktu, karena Dia pergi untuk kembali, mulai parnaik sampai holi parroh na paduahalihon, untuk menjadi orang Kristen yang taat. Taat, Bapa Inang, ai do na isobut bani teksta on. Soh ma hanima i Jerusalem. Soh hanima i Jerusalem, ulang huja-huja. Nah, kenapa Yesus berkata seperti itu? Bapa Inang hita haganupan, ulang huja-huja, soh ma nasiam i Jerusalem. Ada dua alasan. Alasan na parlobei ai ma, kita tahu Jerusalem tempat Yesus begitu mengalami penderitaan yang berat. Mengalami sitaronon bahkan sampai hamatean. Itu dialami Yesus semua di Jerusalem. Pesan na parlobei, ketika adong sitaronon, adong penderitaan, adong hamaholon, soh. Jangan panik. Penderitaan selalu ada, salib harus kita pikul. Tapi soh ma i Jerusalem, jangan pergi keluar dari Jerusalemmu. Jangan tinggalkan Jerusalemmu. Songon ise? Songon susian bani Lukas 24 ai na laho hu Emaus. Karena mereka berharap Yesus akan memberikan pemulihan dan memberikan perlawanan kepada penjajah Romawi ketika itu. Hape lang, mereka lihat Yesus sudah mati, mereka pergi meninggalkan Jerusalem, pergi ke Emaus. Emaus artinya kecewa. Kan bahat do hita na kecewa bani panorang on. Iagak kita ija jalan keluar, padahal sebenarnya itu adalah Emaus kita. Kekecewaan yang ada di sana. Sehingga pesan na parlobei, soh ma nasiam i Jerusalem, kita harus taat, Bapa Inang. Jangan tinggalkan Jerusalemmu. Jangan tinggalkan persekutuanmu. Jangan tinggalkan bahkan rumah tanggamu, walaupun ada pertanggilan, walaupun ada sitaronon, ada penderitaan, jangan tinggalkan. Taat setia di sana, stay di sana. Na paduahon, pesan na paduahon. Jerusalem itu joro salem. Joro artinya rumah, anggo halak Toba tor iboto do ai joro. Joro ni Debata nini kan. Nah, na paduahon, mari tetap taat, stay juga di rumah Tuhan. Halani teksta mangkatahon, sihol hujai do usehonon ni Naibata, ai ma Tonduy Napansing, na sihol mangajari sidea, mampargogohi sidea, membimbing, bahkan menghibur sidea. Sehingga dua pesan ini, Bapa Inang, ulang tadingkon Jerusalem. Apapun persoalan, apapun penderitaan, mari pikul salibmu, stay di Jerusalemmu. Janah na paduahon, mari tetap stay juga dalam persekutuanmu dengan Tuhan i rumah panumbahan. Jadi na parlobei nongkan, suratkon haganupan pambahen Naibata ibagas ate-atemu, Bapa Inang. Ase ai ma terus senantiasa menjadi alarm pengingat banta untuk mandalani goluh on sampai parroh ni paduahalihon. Na paduahon, mari taat. Taat dari perintah Tuhan Yesus, stay di Jerusalem. Jangan kemana-mana, karena Aku akan mangusehon berkat, bahkan Tonduy Napansing hubani nasiam di Jerusalem, di rumah Tuhan. Walaupun kita mengalami penderitaan. Na patoluhon, na sihol iajarhon hubanta, ipulliti hanami do humbani teksta on. Kita lihat di ayat 6, ayat 7. Supaya kita sebagai orang percaya bani parnaik ni Tuhan Yesus nagori atas on, jangan salah pengertian, jangan salah paham, atau pahamnya salah. Mereka ngumpul ketika itu di Jerusalem, ngumpul mereka. Tapi salah pengertian. Mereka bersekutu ketika itu, tapi salah paham. Salah pahamnya di mana? Hita haganupan, anggo ibasa hita bani ayat 6 das hubani 7, nini sonon, Ham Tuhan, pajongjongonmu ma sonari use harajaon ni Israel? Ibalosi Tuhan Yesus ma, lang urusanmu ai. Bukankah kita banyak memahami seperti ini, Bapak Inang? Kita salah paham, kita salah pengertian. Haganupan pikiran ni susian bani panorang on hanya urusan-urusan dunia. Karena mereka menganggap bahwa Yesus itu naik hu nagori atas itu sebuah gerakan, gerakan untuk membangkitkan semangat duniawi. Semangat untuk sonaha sidea untuk memulihkan Israel dari jajahan Romawi. Ai dassa pemahaman ni sidea. Pemahaman sidea hanya bagaimana supaya ketika Yesus naik ke ke sorga, hu nagori atas, dia akan membalaskan dendam kami kepada bangsa Romawi. Tarsonai do pemikiran ni sidea. Dan anggo pala ma tarsonai homa pemahamanta, pemikiranta tentang persekutuan-persekutuan kita, ibadah-ibadah kita, pelayanan-pelayanan kita, hanya dilatarbelakangi, dimotivasi oleh hal-hal dunia. Itu yang Yesus katakan, lang urusanmu ai. Aha do urusanta sonari? Urusanta ai ma pajongjong harajaon nagori atas i tonga-tonga ni dunia on. Menarik suasana sorgawi das rumah tanggata marsada-sada, Bapa Inang. Menarik suasana sorgawi gerejanta on. Menarik suasana sorgawi. Itu persoalan kita sekarang. Ijai do hita sonari, tapi masih lang terjadi ai. Salah pengertian, salah paham. Atau jangan-jangan paham yang salah juga. Sehingga jangan heran ketika banyak orang ibadahnya luar biasa, tapi nggak ada pertobatan sama sekali. Pelayanannya luar biasa, tapi semuanya dimotivasi oleh daging. Ai do na tarida bani teksta on sehingga mereka salah paham. Ase jangan pernah salah pengertian dan salah paham, salah memahami parnaik ni Yesus hu nagori atas. Tapi sekarang kita mau diluruskan pemahaman kita bahwa Yesus naik hu nagori atas bukan untuk menggulingkan, bahkan memulihkan, bahkan membalas dendamkan sidea hubani bangsa Romawi bani panorang ai, tapi semata-mata menyediakan tempat surga hasonangan hubani sidea age hubanta bani panorang on. Ai ma na patoluhon pesan dong hubani teksta on, sonai hita untuk bahwa parnaik ni Tuhan Yesus ulang isalah mengerti sebagai sebuah gerakan dunia tumang, tapi gerakan spiritual yang luar biasa. Na paopatkon, bani rentang waktu antara dia pergi dan akan kembali bani parroh ni na paduahalihon, isuruh do hita ase aha? Gabe saksingku ma hanima. Gabe saksingku ma hanima. Tongon ada gerakan, tapi gerakan apa? Gerakan yang aktif untuk apa? Untuk menjadi saksi tonga-tonga ni dunia on. Dimulai dari mana? Dimulai dari Jerusalem, dobkonsi ai baru hu Judea, baru hu Samaria, baru dobkonsi ai sampai ke ujung bumi. Bapa Inang, anggo laho hita nanget Jerusalem, kan itu mereka. Baru diperluas kepada Judea, baru diperluas homa hubani Samaria, tetangga mereka, baru pe manggargar. Kalau kita bisa pahami lebih sederhana, Bapa Inang, ternyata gabe saksingku ma hanima dimulai dari Jerusalem, joro keluarga, mulai dari keluargamu. Jangan asik langsung mulai dari Ethiopia, hape rumah tangga hancur. Mulai dari rumah tanggamu. Baru hasoman sahaporsayaon itu Judea. Hasoman sahaporsayaon. Baru Samaria, tetangga. Baru makin luas lagi dobkonsi tetangga, baru masuk ke yang lebih luas. Jadi mulai penginjilan ini, Bapa Inang, dari keluargamu, dari skop kecil. Jadi, i tonga-tonga ni pardalanan ni goluhta on, ketika Tuhan mambere panorang hubanta, ase boi hita gabe saksini, Tuhan mengangkat kita jadi mitranya i tonga-tonga ni dunia on. Ase terjadi ledakan yang luar biasa, penginjilan yang luar biasa, tapi semata-mata haganupan ai harus dimulai bukan dari sono, tapi dimulai dari rumahta marsada-sada. Ketika mau mengharapkan pertobatan yang luar biasa terjadi GKPS Depok, itu dimulai dari keluarga kita. Dimulai dari haganupan na adong i tonga-tonga ni keluargata marsada-sada. Sehingga apa yang kita lakukan hari ini dan apa yang dilakukan GKPS hari ini untuk mengembalikan pelayanan ke rumah marhite parjumatanganan, kita mau kembali kepada seperti ini. Gabe saksingku ma hanima. Ulang mabiar, halani ibere do gogoh hubanta. Salinari, ibere do gogoh hubanta, isolukkon Tonduy Na Pansing, laho mampargogohi hita untuk menjadi saksinya. Ase gabe saksi na botul ma hita, ase ulang gabe sangsi hasoman hubanta. Na parpudi, pesan na sihol ipaingat hubanta dong humbani ambilanta bani panorang on, piga-piga na boi kutip ipulliti hanami Bapa Inang, alani sada das hubani 11, Sihol iajarhon hubanta, ulang be lalap asik mangkawah hu atas. Ihata malekat ai do susian ai, halani sanggah naik Jesus hu nagori atas, lalap sidea mangkawah. Gabe lupa untuk menindaklanjuti suruhan Tuhan Yesus bani goluh on. Lupa melihat sekelilingnya. Lupa laho mangkawah sekeliling halani asik mangkawah hu atas. Padahal goluhta adalah secara vertikal oke, tapi secara horizontal juga lakukan panggilanmu. Halani sahali nari bahat jolma sonari na lalap mansahapi nagori atas. Torus mansahapi nagori atas. Sampai kadang lupa melayani keluarga, lupa akan tanggung jawab di tengah keluarga, lupa untuk memberikan diakonia, mengasihi, mengampuni orang lain, bahkan yang di sampingnya. Tapi isi pembicaraan selalu apa? Nagori atas, nagori atas, nagori atas. Bapa Inang, bukan berarti tidak bisa, tapi ulang lalap. Kembalilah, nini bani teks on. Mulak ma hanima hu Jerusalem. Kembalilah. Kembali ke tempat pelayananmu. Kembali ke tempat pekerjaanmu. Kembali ke mana pun Tuhan suruh kita bani panorang menjadi saksinya. Saksihon ma domma tongon naik Kristus hu nagori atas. Tapi ketika kita hanya asik dengan diri sendiri, dengan terpesona melihat Yesus naik hu nagori atas, ijai ma na gati hita gabe lupa laho mangidah na adong i sekelilingta. Sehingga lang be hita na lalap sai kawah-kawah hu atas, tapi haganupan hita sebagai pribadi na senantiasa setia mangkorjahon horja na domma ondos hubanta, aha pe horjanta, uduti hita, tindak lanjuti hita parnaik ni Tuhan Yesus on, marhite na ra hita gabe saksini. Jadi parnaik ni Tuhan Yesus, kesimpulanni Bapa Inang, suratkon ma ai bani ate-ateta marsada-sada. Suratkon hita ma haganupan ai. Janah maningon boi hita menjadi pribadi yang taat. Menjadi taat, taat, dan taat, stay di Jerusalemmu, age pe buei persoalan masalah na idompakkon hita. Dan jangan salah mengerti di tengah-tengah persekutuan kita, jangan salah memahami. Ulang tardunia haganupan pelayananta on, ibadahta on, tapi semata-mata arah pandangan kita adalah hu surga hasonangan ai. Janah na paopatkon, mari tetap jadi saksina, botul ma hita i tongah-tongah ni dunia on yang dimulai dari keluargamu. Sahali nari, dimulai dari keluarga kita. Janah jangan asik untuk mangkawah hu atas. Kawahkon na i sampingmu, Inang. Kawahkon sekelilingmu. Karena di situ juga hadir sebagai hataridahan ni na tongon gabe saksi ni hita. Jadi banta haganupan, selamat merayakan parnaik ni Tuhan Yesus hu nagori atas. Mari aminkan, Bapa Inang, syukuri karena Tuhan sudah menyediakan tempat bagiku. Bani nasiam na lansia, maningon sada kesempatan luar biasa ma on, tarima kasih Tuhan, ternyata tempatku sudah ada di sorga. Walaupun tempatku memang di sini juga sudah ada, atau mungkin masih dicari diakonia, tapi di sana sudah ada. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan na mambere panorang bannami laho mamestahon parnaikmu hu nagori atas. Songon hatamu Tuhan, in ma na gabe jaminan bannami, bahasa parborhatmu naik Ham hu nagori atas, ai ma laho pasirsir ianan bannami. Ase on ma Tuhan patoguhkon pangarapannami, patoguhkon haporsayaonnami, ase ulang ma lupa hanami Tuhan, laho manuratkon in haganupan, haganupan karya keselamatan na domma ipaondos Ham bannami, isuratkon hanami bani ate-atenami, janah boi hanami menjadi pribadi yang taat dan setia Tuhan, untuk tetap berkumpul, bersekutu, beribadah, melayani Ham dengan motivasi yang benar. Janah boi hanami gabe saksimu i tongah-tongah ni dunia on yang dimulai dari keluarga kami. Ase Bapa, ajari Ham hanami marhitei Tonduimu na pansing. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase margogoh hanami gabe saksimu i tongah-tongah ni dunia on. Ase bani hasaksiannami, lang pitah mangkawah hu datas hanami Tuhan, tapi totap hanami sirsir manguduti, bahkan menindaklanjuti parsuruhmu bannami, ase gabe saksimu ma hanami Tuhan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggonami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galanganta hita, mandonding hita humbani lagu rohani, Diatei Tupa Ma. Diatei tupa ma sombahku Bamu, Jesus, halani holongMu Ham parsimada. Huboan hu Bamu daging pakon duhing, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan, na targalangkon ahu, hupindo hu Bamu, sai holong ateihu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ahu, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Dodingkon hita humbani awal. Diatei tupa ma sombahku Bamu, Jesus, halani holongMu Ham parsimada. Huboan hu Bamu daging pakon duhing, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu Bamu, ateimu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Dodingkon hita humbani ref. Di atei tupa ma, sombahku hu Bamu, Jesus. Halani holong-Mu, Ham marsimada au. Huboan hu Bamu daging pakon duhing, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan, na targalangkon au, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Dodingkon hita salinari. Di atei tupa ma, sombahku hu Bamu, Jesus. Halani holong-Mu, Ham marsimada au. Huboan hu Bamu daging pakon duhing, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan, na targalangkon au, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan bani ganupan pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ibere Ham hape panorang bannami, laho pajumpah pakon ni Ham, anjaha mangondoskon galangan nami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangan nami on, gabe hite nami mangakuhon paboa pitah na hum Bamu do hagoluhan nami. Porsaya do hanami, Tuhan, na totap do ipasu-pasu Ham hanami bani haganupan goluh nami, anjaha mangelek ma hanami hu Bamu, ase totap ma baen Ham hanami on, gabe parhitean ni pasu-pasu na hum Bamu hubani hasoman nami. Jalo Ham ma tonggo pakon galangan nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ganup bineremu in tonduy pakon angkulangku. Ganup bineremu. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, domma ondos Bamu sagala kuasa na i nagori atas pakon na i tanoh on. Marhitei na dob naik Ham hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Tangkas do ibotoh hanami na sirsir do Ham mangapiti hanami, janah mamberehon Tonduymu na pansing in mangkasomani hanami ari-ari. Mangelek ma hanami hu Bamu, hasomani janah pargogoi Ham ma hanami, ase totap hanami ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu, ase marsangap Ham marhiteihon ni goluhnami. Jalo Ham ma tonggonami, halani holong ampa kuasa ni hamonanganMu in. Amin. Hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Bani na dob naik Tuhan Jesus hu nagori atas, gabe panotap ma in banta ibagas goluhta, anjaha hatahon hita ma pangakuanta. Naibata do na dolog batu parlindungan bangku, seng mabiar ahu. Tongon Naibata Jahowa do dolog batu ampa batar-batar bangku, seng anjai gobir ahu. Sondang Ham ma. Ajari Ham ma hanami pataridahkon buah-buah hadearon bani goluhnami. Gabe halongangan ma ahu bani buei ni hasoman, halani Ham do haporusan bangku. Sai gok do pamanganku padaskon puji-pujian hu Bamu, gok hahormatan ma ahu sadokah goluhku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Salom ma banta haganupan. Salam hita ma kiri kanan, mangkatahon selamat gabe saksi bani ari partubuh parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus. Hubanta haganupan, malas uhurta domma mardalan jore ibadahta. Terima kasih bani Bapa Pandita pakon haganupan sipangidangi bani sadari on. Tugah-tugah hubanta dalam rangka pesta sekolah minggu, pra pesta sekolah minggu, bani sadari on iadongkon do pentas seni na iadongkon i lobei ni ruang doa. Halani ai holi bani hasoman nami na i depan ruang doa, satongah jam nari iarapkon hita boi bergabung use hita i luar, anjana sekolah minggu isiapkon do mangan siang untuk anak-anak sekolah minggu, tapi untuk kita orang tua, domma isiapkon pengurus sekolah minggu bazar makanan siang i lobei untuk mendukung pelayanan ni sidea. Nai ma na parlobei, na paduahon, Bapa Inang, songon na ibotoh hita, tanggal 20 Juni, iadongkon ma Pesparawi Sekolah Minggu sa-Distrik 7. Dom hujai, Resort Depok akan tampil ari Minggu on bani uji coba na pertama i kuria on, dom hubani surat na ipadas ni pengurus resort. Halani ai bani ari Minggu on bani KBI pakon ni KBS, salosei sidea mandoding, padas hita ma dukunganta marhitei dana ibagas amplop na itaruhkon hu lobei, laho mendukung pelayanan ni seksi sekolah minggu, ase boi ibagas na semangat sidea ibagas latihan, tonggon hita persiapan ni sidea untuk tampil tanggal 20 Juni. Lang pitah dana, harapan ni hita pe tampil sidea ari Minggu, anggo adong masukan-masukan humbanta, ipadas ma hubani pengurus seksi sekolah minggu tingkat resort, tanda ni sisada horja pelayanan hita. Sonai ma tugah-tugah humbani hanami, hu lobei ma nasiam siparugas, sampai jumpa bani ibadahta bani ari Minggu na roh. Tuhan Yesus memberkati. Naibata mangkasomani ham, ronsi baita pajumpah, Kristus na mambere tuah. Naibata mangkasomani ham, sai horas ma ham, sai horas, ronsi na pajumpah sai horas. Sai horas ma ham, sai horas, Naibata mangkasomani ham.